Fi Zilalil Quran, di bawah naungan Al-Quran, karya Al-Syahid Syahid Qutb, diterjemah bahasakan oleh Datuk Yusof Zaki. Semoga Allah memberkati beliau. Surah Ad-Duha, surah waktu pagi, surah yang ke-93. Surah ini diturunkan di Mekah dan mengandungi 11 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Penyayang dan Maha Pengasih. Wadduha, demi waktu pagi. Walaili iza saja, dan demi waktu malam ketika sunyi sepi. Ma wadda'aka rabbuka wa ma khala. Tiada sekali-kali Tuhanmu meninggalkanmu, dan tiada pula ia memurkakanmu. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan sesungguhnya akhirat itu lebih baik untukmu dari dunia. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardo. Dan sesungguhnya Allah akan meneruskan kurnianya padamu sehingga engkau benar-benar puas hati. Alam yajidka yatiman fa'awa. Bukankah dulunya engkau seorang anak yatim piatu, lalu Allah memberi perlindungan kepadamu? Wa wajadaka dhalam fahada. Dan bukankah dulunya Allah dapatimu dalam keadaan tiada pedoman, lalu ia memberi hidayah kepadamu? Wa wajadaka ailam fa'aghna. Dan bukankah dulunya Allah dapatimu miskin, lalu ia memberi kekayaan kepadamu? Wa ammal yatima fala taghhar. Oleh itu, kepada anak yatim janganlah engkau hinakan. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Dan kepada peminta bantuan janganlah engkau redekkan. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Dan terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah engkau sebut-sebutkan kerana bersyukur. Pokok pembicaraan surah ini, pengungkapannya dan pemandangan-pemandangannya, bayangan dan nadanya merupakan satu sentuhan kasih mesra, satu hembusan rasa sayang, satu pelayan tangan yang belas kasihan dan menghilangkan sakit derita, satu tiupan bayu yang membawa kerehatan, kerelaan dan harapan di samping mencurahkan rasa ketenteraman dan keyakinan. Semuanya itu adalah khusus untuk Rasulullah SAW, iaitu untuk menghibur dan mententeramkan hatinya. Semuanya itu merupakan tiupan bayu rahmat, bisikan kasih, pendampingan yang mesra, timang-timangan kepada jiwa yang lesu, fikiran yang gelabah dan hati yang menderita. Berbagai-bagai riwayat telah memberikan bahawa penurunan wahyu telah putus seketika dari Rasulullah SAW. Malaikat Jibril telah kelambatan membawa wahyu Allah kepadanya. Kerana itu kaum musyrikin melancarkan kempen bahawa Muhammad telah ditinggalkan Tuhannya. Lalu Allah turunkan surah ini. Penerimaan wahyu, pertemuan dengan Jibril dan perhubungan dengan Allah merupakan bekalan-bekalan pada Rasulullah dalam mengharungi jalan dakwah yang sukar dan dalam menghadapi keingkaran dan pendustaan kaum musyrikin. Dengan wahyu inilah Rasulullah SAW dapat hidup dalam panas terik yang membakar yang dialami beliau ketika menghadapi manusia-manusia yang liar, penderhaka dan degil, dan ketika menghadapi tipu daya, gangguan dan penindasan yang timpakan ke atas dakwah, keimanan dan hidayah oleh pelampau-pelampau kaum musyrikin. Apabila wahyu terputus ketika, maka putuslah
bekalannya. Keringlah mata airnya dan sepilah hatinya dari kekasih, dan tinggallah beliau seorang diri di tengah panas terik, tanpa bekalan, tanpa air dan tanpa bau kekasih yang penyayang. Dan ini menjadikan Rasulullah SAW begitu sengsara menanggungnya. Ketika itulah turunnya surah ini membawa kasih mesra, rahmat, perdampingan, kerelaan, ketenteraman dan keyakinan. Ma wadda'aka rabbuka wa ma khala. Tiada sekali-kali Tuhanmu meninggalkanmu, dan tiada pula ia murkakanmu. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan sesungguhnya akhirat itu lebih baik untukmu dari dunia. Walasawfa yu'tika rabbuka fatardo. Dan sesungguhnya Allah akan meneruskan kurnia-Nya kepadamu sehingga engkau benar-benar puas hati. Dan ini Tuhanmu tidak pernah sekalipun meninggalmu sebelum ini, dan tidak pernah sekalipun memarahimu sebelum ini, dan tidak pernah sekalipun membiarkanmu dari limpah rahmat, naungan dan perlindungannya. Alam yajidka yatiman fa'awa. Bukankah dulunya engkau seorang anak yatim piatu, lalu Allah memberi perlindungan kepadamu? Wa wajadaka dhalam fahada. Dan bukankah dulunya Allah dapatimu dalam keadaan tiada pedoman, lalu ia memberi hidayah kepadamu? Wa wajadaka ilam fa'agna. Dan bukankah dulunya Allah dapatimu miskin, lalu ia memberi kekayaan kepadamu? Tidakkah ini benar-benar berlaku dalam kehidupanmu? Tidakkah engkau merasa kesannya dalam hatimu dan dalam kehidupanmu? Tidak. Ma wadda'aka rabbuka wa ma khala. Tiada sekali-kali Tuhanmu meninggalkanmu, dan tiada pula ia memurkakanmu. Ya, ini rahmat kebajikannya tidak pernah putus darimu, dan tidak akan putus buat selama-lamanya. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan sesungguhnya akhirat itu lebih baik untukmu dari dunia. Ya, ini di sana terdapat balasan-balasan untukmu yang lebih besar dan lebih sempurna. Falasawfa yu'tika rabbuka fatardo. Dan sesungguhnya Allah akan meneruskan kurnia-Nya kepadamu sehingga engkau benar-benar puas hati. Turut bersama tiupan bayu hakikat ini ialah tiupan bayu yang lembut yang terdapat dalam ungkapan-ungkapan ayat dan nada-nadanya. Juga dalam frame alam yang diletakkan hakikat ini ialah ungkapan Qadduha, demi waktu pagi, wal laili iza saja, dan demi waktu malam ketika sunyi sepi. Ungkapan ini melahirkan suasana mesra yang lemah lembut dan kasih yang tenang, di samping melahirkan kerelaan dan rindu dendam yang halus. Ma wadda'aka rabbuka wa ma khala. Tiada sekali-kali Tuhanmu meninggalkanmu, dan tiada pula ia murkakanmu. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan sesungguhnya akhirat itu lebih baik untukmu dari dunia. Walasau fayu'tika rabbuka fatardo. Dan sesungguhnya Allah akan meneruskan kurnia-Nya kepadamu sehingga engkau benar-benar puas hati. Alam yajidka yatiman fa'awa. Bukankah dulunya engkau seorang anak yatim piatu, lalu Allah memberi perlindungan kepadamu? Wa wajadaka dhalam fahada. Dan bukankah dulunya Allah dapatimu dalam keadaan tiada pedoman, lalu ia memberi hidayah kepadamu? Wa wajadaka ilam fa'agna. Dan bukankah dulunya Allah dapatimu miskin, lalu ia memberi kekayaan kepadamu? Seluruh perasaan kasih mesra, kerelaan dan kerinduan itu adalah mengalir dari susunan ungkapan yang seni, kata-kata yang lembut, dari irama indah yang
keluar dari ungkapan-ungkapan itu, iaitu irama yang tergerak dan melangkah tenang dan melahirkan gema yang halus dan sayu. Apabila Allah berkehendak mengadakan satu frame bagi mengungkapkan perasaan kasih sayang, rahmat yang tenang, kerelaan yang menyeluruh dan kerinduan yang halus ini, maka dia telah memilih waktu pagi yang terang cemerlang dan malam yang sunyi itu sebagai frame yang amat sesuai dengannya. Itulah dua waktu yang paling jernih, hening dan bening dari waktu-waktu siang dan malam. Itulah dua waktu yang merangsangkan manusia melepaskan menungan-menungan dan pengamatan-pengamatannya, penciptaannya dan mengarahkannya supaya bertawajuh kepada Allah dengan tasbih-tasbih di dalam suasana-suasana gembira dan jernih. Allah telah menggambarkan dua waktu ini dengan kata-kata yang sesuai. Al-laili iza saja, dan demi waktu malam ketika sunyi sepi. Ini malam yang dimaksudkan di sini bukannya seluruh waktu malam yang sepi dan gelap gelita. Malah yang dimaksudkan ialah waktu malam yang tenang, jernih, hening, diselubungi tumpukan-tumpukan awan yang tipis yang merangsangkan kerinduan yang halus, menungan yang tenang. Kemudian ia menyerlah terang bersama waktu pagi yang hening. Demikianlah warna-warna gambaran ini sesuai dengan warna-warna frame-nya. Dengan ini, pengungkapan ayat-ayat ini menjadi begitu serasi dan selaras. Gubahan ungkapan yang cukup indah ini membuktikan bahawa Al-Quran itu dari gubahan Allah yang indah yang tidak dapat ditandingi dan ditiru. Wadduha, demi waktu pagi, wal-laili iza saja, dan demi waktu malam ketika sunyi sepi. Ma wadda'aka rabbuka wa ma khala, tiada sekali-kali Tuhanmu meninggalkanmu, yang tiada pula ia murkakanmu. Walal akhiratu khairul laka minal ula, dan sesungguhnya negeri akhirat itu lebih baik untukmu dari dunia. Walasau fayu'tika rabbuka fatardo, dan sesungguhnya Allah akan meneruskan kurnianya kepadamu sehingga engkau benar-benar puas hati. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah bersumpah dengan dua waktu yang jernih hening yang merangsangkan perasaan dan fikiran. Allah telah menghubungkan gejala-gejala alam dengan perasaan jiwa. Allah telah menjadikan hati manusia itu hidup dan merasa mempunyai hubungan saling mesra dengan alam yang indah dan dinamis ini. Ia tidak lagi merasa sepi dan dagang di alam ini. Dalam surah ini, rasa kemesraan itu benar-benar dirasai seolah-olah Allah mahu menyarankan kepada Rasulullah SAW dari awal surah lagi bahawa Tuhannya telah melimpahkan rasa kemesraan di sekeliling hidupnya di alam ini. Ia bukannya terbuang dan terbiar dan bukan pula sebatang kara. Dan selepas itu secara langsung Allah menekankan, Ma wadda'aka rabbuka wa ma khala, tiada sekali-kali Tuhanmu meninggalkanmu dan tiada pula ia murkakanmu. Ini Allah tidak sekali-kali membiar dan membuangkanmu bagaimana dikatakan oleh kaum musyrikin yang mahu menyakiti hatimu dan merungsingkan fikiranmu, kerana dia adalah Tuhanmu dan engkau adalah hamba-Nya yang dihubungkannya kepadanya dan disandarkan kepada rububiyahnya, dan dialah penjaga, pelindung dan penaungmu. Limpah kurnianya kepadamu tidak kunjung putus. Balasan-balasan yang disediakan untukmu di negeri akhirat adalah lebih baik dari limpah kurnianya yang diberikan kepadamu di dunia.
Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan sesungguhnya akhirat itu lebih baik untukmu dari dunia. Itulah pengurniaan kebaikan dari awal hingga akhir. Dan Allah akan terus memberi taufik yang dikehendaki olehmu dalam menjalankan tugas dakwahmu, menghapuskan segala halangan dan rintangan dari jalanmu dan memberi kemenangan kepada agama dan kebenaran yang diperjuangkan olehmu. Semuanya itu merupakan masalah-masalah yang mengerunsingkan sallallahu alaihi wasallam sewaktu menghadapi kedegilan, pendustaan, gangguan, tipu daya dan penghinaan kaumnya. Inilah maksud dari ayat walasau fayu'tika rabbuka fatarda, dan sesungguhnya Allah akan meneruskan kurnia kepadamu sehingga engkau benar-benar puas hati. Kemudian surah ini terus mengingatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang hubungan beliau dengan Allah sejak permulaan jalan hidupnya, lagi agar beliau sentiasa mengenangkan budi baik Allah, kasih mesra dan limpah kurnianya terhadap beliau, dan agar beliau mendapat kenikmatan dengan mengingatkan kembali suasana-suasana rahmat dan kasih mesra ilahi terhadap dirinya. Ini adalah suatu kenikmatan yang besar yang dirangsangkan oleh kenangan-kenangan indah seperti berikut. Alam yajidka yatiman fa'awa. Bukankah dulunya engkau seorang anak yatim piatu, lalu Allah memberi perlindungan kepadamu. Wa wajadaka dhalam fahada. Dan bukankah dulunya Allah dapatimu dalam keadaan tiada pedoman, lalu ia memberi hidayah kepadamu. Wa wajadaka ilam fa'agna. Dan bukankah dulunya Allah dapatimu miskin, lalu ia memberi kekayaan kepadamu. Lihatlah kenyataan hidupmu sekarang dan sejarah hidupmu di zaman alam, zaman silam. Pernahkah Allah meninggalmu? Pernahkah Allah memurkakanmu? Walaupun sebelum engkau ditugas membawa agama ini, tidakkah ia telah melindungimu semasa engkau anak yatim? Tidakkah ia telah menyelamatkan engkau dengan hidayahnya semasa engkau terumbang-ambing dalam keadaan tiada pedoman? Tidakkah ia telah menutupkan kemiskinanmu dengan pemberian-pemberiannya yang limpah? Engkau telah dilahirkan yatim, kemudian Allah telah memberikan perlindungan kepadamu, menyebabkan semua hati sayangkanmu hingga hati bapa saudaramu sendiri Abu Talib yang tidak seagama denganmu. Dulu engkau seorang miskin, lalu Allah kayakan dirimu dengan sikap memada di samping mengayakanmu dengan usaha-usaha perdaganganmu sendiri dan dengan harta ke isterimu Khadijah radhiyallahu anha. Dulu engkau telah dilahirkan dalam masyarakat jahiliah yang penuh dengan kepercayaan yang kacau bilau, kelakuan yang sesat dan peraturan-peraturan yang menyeleweng yang menyebabkan hatimu tidak tenteram. Tetapi di waktu itu engkau masih belum menemui satu jalan yang terang, jelas dan meyakinkan sama ada dalam tradisi jahiliah ataupun agama pengikut-pengikut Musa dan Isa alaihissalam yang telah mengubah dan memindah dasar-dasar agama mereka dan menyebabkan mereka menyeleweng dari agama yang benar. Kemudian Allah memberi hidayah kepadamu dengan agamanya yang benar yang telah diwahyukan kepadamu dan dengan sebuah sistem hidup yang menghubungkan engkau dengannya. Hidayah yang menyelamatkan manusia dari kekacauan akidah dan jalan-jalan yang sesat itu merupakan nikmat yang paling agung yang tidak dapat ditanding oleh nikmat-nikmat yang lain. Hidayah itu memberikan kerehatan dan ketenteraman dari segala kegelisahan dan kepenatan jiwa yang tiada tolak bandingnya.
Ayat ini mungkin diturunkan dengan sebab penderitaan jiwa yang dialami Rasulullah SAW semasa berlakunya keputusan wahyu dan semasa Rasulullah SAW menerima berbagai-bagai cemuhan dan penghinaan dari kaum musyrikin, dan sewaktu beliau merasa sepi dari kekasih, lalu ayat ini diturunkan hendak mengingat dan menenangkan beliau bahawa Allah tidak akan meninggalkannya dalam kebingungan bagaimana ia tidak meninggalkannya sebelum ini dalam keadaan kebingungan dan tanpa pedoman. Sesuai dengan peringatan Allah yang menyebut kisah beliau diberikan perlindungan semasa hidup yatim piatu dan kisah beliau diselamatkan dengan hidayahnya dan keadaan tanpa pedoman, dan seterusnya kisah beliau diselamatkan dari kemiskinan, maka Allah mengarahkan beliau dan umat muslimin selepasnya supaya memberi perlindungan kepada anak-anak yatim, menolong orang-orang yang meminta pertolongan, dan menyebutkan nikmat-nikmat Allah yang dikurniakan kepadanya, terutama nikmat mendapat hidayah dengan agama Islam. Fa'ammal yatima fala takhar. Oleh itu kepada anak yatim janganlah engkau hinakan. Wa ammasyaila fala tanhar. Dan kepada peminta bantuan janganlah engkau terdekkan. Wa amma bi nikmati rabbika fahaddis. Dan terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah engkau sebut-sebutkan kerana bersyukur. Arahan-arahan supaya memuliakan anak yatim dan melarang dari menindas, menyakiti hati dan menghinakannya, juga arahan supaya menolong orang-orang yang meminta pertolongan dengan cara yang lemah lembut dan terhormat, itu merupakan saranan-saranan yang paling penting dari realiti keadaan masyarakat jahiliah yang tidak berbudi dan tamak dan tidak melindungi hak-hak orang yang lemah. Kemudian Allah mengangkat masyarakat ini melalui syariatnya kepada masyarakat yang benar dan adil, masyarakat takwa yang tidak melampaui batas-batas yang digariskan Allah, dan masyarakat yang sentiasa melindungi dan membela hak-hak orang-orang yang lemah yang tidak mempunyai kekuatan mata pedang untuk mempertahankannya. Menyebut nikmat Allah, terutama nikmat-nikmat iman dan hidayah, merupakan salah satu dari cara melahirkan kesyukuran terhadap Allah yang mengurniakan nikmat itu. Dan cara melahirkan kesyukuran yang sempurna ialah berbakti kepada para hamba-Nya. Itulah cara amali bersyukur atau bersyukur cara senyap yang amat besar manfaatnya. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim.